Nagduduma programa ti nakasagana para kadagiti manalon iti Cordillera at Jaya ti Department of Agriculture. Malaksid iti fuel subsidy manamnama pa iti tupad program kadagiti manalon babaan iti Department of Labor and Employment Cordillera. Detalye ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Inaklon ti Department of Agriculture Cordillera nga awan ti umdas a pondo dagitoy tapno maipaayan iti tulong amin naman nalon iti rehiyon nga apektado iti agdama a crisis. Tapno matulungan dagiti manalon uray kaskasano na adaan iti collaborative program ti Department of Agriculture ken Department of Labor and Employment Cordillera. Sigun iti DA-CAR dagiti manalon asaan na maipaayan iti fuel subsidy ket maipasidong iti programa ti DOLI-CAR at tulong panghanap buhay sa ating disadvantage displaced workers wenno tupad. Daytoy ti bilin ni President Ferdinand R. Marcos Jr. idi bimisita iti Benguet Trading Centers a nakita na ti kasasaad dagiti farmer. Since may pera si Dole for that, at itong mga farmers naman natin raising vegetables ay affected, ito pong pondo or program ng Dole ang ginamit po natin. Joint project ito, so ang role ng DA is to identify who these farmers are na affected ng crisis. And then we endorse that to Dole. Sigun iti DA-CAR dumanon iti 100 million pesos ti pondo a nailatang para iti intero a rehiyon ti nasao a programa. Manipod iti nasao a pondo 50 million ti maipaay para iti probinsya ti Benguet. Nasarok 7,000 anagan ti naisubmitir iti DOLI-CAR para iti assessment ken validation. Sigun iti ahensya dagiti kwalipikado ket saan lang a dagiti vegetable growers. Hindi lang vegetable growers ang kasama pala dito. Kasama yung mga other workers at the baptisi, like yung mga porters, washers, drivers ng mga delivery trucks, helpers o porters doon sa mga trading post natin in La Trinidad. Yun po ang nakasama. Nakasama doon sa instruction na aside from the vegetable growers in Benguet, isama natin ito because they also play a vital role in the vegetable industry. Affected din sila. Sigun iti Doli Cordillera, agtrabaho dagitoy iti 15 ket 5 aldaw. 5 gasot ken 5 pisos met ti bayad dagitoy tunggal aldaw. Dagiti agbalin at trabaho da ket mainaig met lang iti farming tapno maipasigurado iti food security. So one of which is yung maintenance ng kanilang water source, kaya na-coordinate din natin with the NIA para yung mga irrigation systems nila ay mapaayos ng mga farmers. And of course, in line with also the environment, yun sa climate change, yung mga ganyan, pwede rin nilang gawin is, yun, halimbawa magtanim ng mga trees o kaya yung mga fruit-bearing trees, mga ganun po. And of course, syempre to plant vegetables and the basic crops na kailangan nilang itanim. Makikikoordinar pay iti dadumang ahensya iti Department of Agriculture Cordillera tapno maipaayan iti daduma a tulong iti daduma a wagas dagiti mannalon. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.